Azul, ansuf yes-wen u ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef unnar-agi i d-tettwalim, annar n Buxalfa, anda i d-yerza i tikkelt nniḍen uɣlif n lebni, Mass Belɛaribi, Mass Muḥemmed Ṭareq Belɛaribi, i d-yerzan iḍelli n wass n letnayen, ad t-iẓur, ad iwali ɣer wanda yetteddu usenfar-akini, anda yerra lwelha-s ɣef aṭas n tlufa. D asmekti kan, waḥed n xemsa iberdan i d-yerza akkagi tura uɣlif n lebni ɣer unnar-akini, akken ad yetbeɛ amek yetteddu lebni-ines. Di septembre ar dakini yerza-d ass n 19 septembre, ass n 29 septembre, ass n 18 octobre, ass n 14 novembre, u yerza-d iḍelli n wass n 2 yennayer, 2 janvier 2023. D anda i nniɣ-awen yerra lwelha-s i umezwir ɣer ayen yeɛnan tizuriɣin neɣ l'assainissement, anda ur s-yeɛǧib ara lḥal, yefka une mise en demeure i tkebbanit yettabaɛen ayakini, akken ad d-teɛjel fakku-ines, lmeɛna-s ad tfak s lɛejlan. Yerza ɣer tamiwin nniḍen deg unnar, akka d-tettwalim ttṣawer i d-yeffɣen ɣef tirza-yakini i d-yellan, anda yerza tous les niveaux, tlata les niveaux, le stade, iẓur-iten-id, iwala amek i tteddun lecɣal, ladɣa yerra lwelha tameqqrant i les vestiaires, la tribune officielle, akked diɣen d amkan anda ara ttɣiman ineɣmasen neɣ la presse. Umbeɛd ayakini yexdem anejmuɛ d wid akkit yettabaɛen asenfar-akini neɣ le projet-akini, anda yenna-yasen ilaq ad ɛejlen ad d-ifak usenfar-akini di lebni-ines. Ayen d-yerran diɣen i lwelha d akken yenna-d, ibeggen-d belli yeɛǧeb-as imi ifuk ayen yeɛnan akkit berra n unnar, akka d-tettwalim ar deffir-i, dinna kullec yedda akken iwata, kullec ifuk. Donc, voilà, nniɣ-as ad d-nawi ɣef wayakini, en même temps ad nreliyi tamsalt-akini ɣer terbaɛt n la JSK, ulac acu d-iffɣen ass-akini d ajdid, ass-akini wis 3 janvier, ttlata. Donc mazal ur d-yeffiɣ ara kra d ajdid ɣef les recrutements. D acu kan, neḍmeɛ sya ar d-yelli usenfar-akini, ad yuɣal l'espoir ɣer terbaɛt n la JSK, ad turar deg-s, wa teqqim di la Ligue 1, akken teẓram, elle est menacée de relégation, ma tkemmel di leqdic ideg tella tura. Donc, voilà, nniɣ-as ad d-awiɣ awal ɣef wayakini. En même temps, wen-id-sɛeddiɣ ttṣawer akini i d-iffɣen di la communication, le ministère i tent-id-fkan, akka d-tettwalim, dakini d aɣlif n lebni i yennejmaɛen d yimḍebbren akkit i d-ittekkin deg usenfar di lebni n unnar-akini, akka d-yettbin yecbeḥ n berra ar daxel waktrayen. Voilà, d acu d ttṣawrin, nniɣ-awen, wwiɣ-tent-id di la communication, le ministère i tent-id-ifkan di la page, u yefka-d, yeɛni, un compte rendu ɣef wayakini akka tettwalim. Ur wala la presse i d-yerzan, axaṭer ad yili imi d-yewweḍ uɣlif, amek i s-qqaren, mačči ur xebbren ara di lweqt la presse bac ad teḥḍer ayakini. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ma yella kra, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, bien sûr, Kabylie News Télévision, ur tettut ara abonnez, en même temps, ur tettut ara j'aime, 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 kan akka kan ara tekkim, ad txedmem j'aime bac ad ken-in-ttawḍen lexbarat di lweqt. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, i tewriqin nniḍen diɣen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.